DPRD Kabupaten Buleleng mawali ngelingang Pemkab Buleleng mangda ring warsa sane jagi rauh nenten wenten malih rasionalisasi anggaran satunggil catur bulan. Parindikan punika jagi mialangin pamargin pawangunan. Yadiastun tetujonipun ngirangin anggaran, nanging ring pungkuran puniki kawijakan rasionalisasi anggaran kakantenang mialangin pamargin pawangunan. Napi malih anggaran sane kabuatang majeng pawangunan proyek kapangkas wiadin kagentosin majeng dinas tiosan sane katujuang mangda anggaranipun sayan kakirangin. Nyantenang parindikan punika, DPRD Kabupaten Buleleng nureksain kawentenan tim anggaran pemerintah daerah Buleleng. Dewan ngelingang rasionalisasi ring anggaran induk wiadin anggaran perubahan mangda kaicalang. Ring pungkuran punika akeh kapanggihin sakadi punika, ngranjing ring tahun perubahan anggaran, Pemkab Buleleng nglaksanayang rasionalisasi anggaran sawatara ring samian baga. Ipun taler ngajiang indik kasumekenan eksekutif sajeroning nincapang pendapatan asli daerah Buleleng sane sawatara nampek ring 20% saking pendapatan daerah. Setujui dan selanjutnya akan dievaluasi oleh Gubernur, apa yang jadi perencanaan kita ke depan lewat APBD ini bisa terlaksana dengan baik, memenuhi harapan masyarakat tentunya, khususnya Kabupaten Buleleng dengan pembangunan yang ada di Buleleng. Itu harapan kami di DPRD Kabupaten Buleleng, tidak ada lagi nantinya rasionalisasi. Itu yang terpenting, karena hampir beberapa tahun terakhir ini APBD kita di saat memasuki perubahan anggaran itu terjadi rasional. Mudah-mudahan angka-angka yang sudah disampaikan, yang kita fokuskan itu baik dana perimbangan maupun pendapatan bisa tercapai sesuai target yang kita tetapkan, sehingga tidak ada lagi nantinya rasionalisasi di APBD perubahan. Patut kauningin yening nganutin ring APBD warsa 2019, pendapatan daerah kaaptiang kantos ring 2,370 triliun rupiah, belanja daerah 2,379 triliun rupiah, miwah pembiayaan daerah surplus 8,793 miliar. Komang Yuda, Bali TV.